Yog kuv yog ib tug tua hluav taws. Tus sau Thomas Kinsley Troop. Tus kos duab Mick Reed. Yog kuv yog ib tug tua hluav taws, kuv yuav siv kuv lub peev xwm los pab pej xeem huab hwm. Kuv yuav nyob hauv lub tsev tua hluav taws thiab thaum lub tswb nrov, kuv yuav sawv los npaj hnav khaub ncaws tiv thaiv hluav taws. Kuv yuav siv tus ncej nqis mus rau sab hauv. Peb pab pawg tub ntxhais tua hluav taws yuav tsum npaj ceev li ceev tau thiaj li mus ncav thiaj pab tau cov pej xeem. Kuv yuav nqa ib lub teeb khoo thiab ib lub walkie-talkie, vim cov pa hluav taws hlob thiab tsis zoo rau peb ua pa. Kuv yuav ev ib lub taub rau cua rau kuv ua pa thiab. Thaum peb sawv daws npaj txhij lawm, peb yuav nce thiab caij lub tsheb tua hluav taws. Peb tus thawj coj yuav taws cov tswb suab nrov kom tib neeg tsav tsheb zam kev rau peb. Thaum peb mus txog chaw lawm, kuv yuav muab txoj xaiv dej mus ntsaws rau tus kaig dej loj. Kuv yuav ntswj tus kaig dej loj kom cov dej tawm mus rau txoj xaiv. Yog muaj tib neeg nraig rau hauv tsev siab thiab nqis tawm los tsis tau, kuv yuav tuam ntaiv nce mus rau lub qhov rais pab lawv tawm. Thaum txhua tus tawm los lawm, kuv yuav cab txoj xaiv dej mus rau hauv tsev thiab siv dej txuag cov hluav taws kom tuag. Thaum peb sawv daws sib pab tua hluav taws tuag tas lawm, ces peb mam li caij tsheb tua hluav taws rov qab los rau nram lub tsev tua hluav taws. Muaj tej tus xav tias ua ib tug tua hluav taws yuav phom sij heev, tab sis kuv txaus siab ua thiab pab lub zej zos.